Георгий Антонов быдэс улонзэ гурт возёсын ужаз. Кылем арын гинэ аслэсьтыз ужзэ усьтӥз. 162 гектар вылын ю-нянь будэтэ, 18 ошпи вордэ, Романовской выжыысь куинь ужъёсты сюдэ, будэтэ. Грантлы бадӟымесь осконъёсыз. Дӥськом со ужъёсын. Шестобитка басьтыны, шестобитка аслам. И велосипед катать карыны, носкиос, пызьёс керттыны, свитеръёс. Чистый ыжгонлэсь, романовский ыжгонлэсь. Мукетыз фермер Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртысь Павел Белкин. Егит пияш но али гинэ басьтӥськиз музъем уж борды. Возёсэз бадӟым ӧвӧл ай, 90 гектар. Пудоез но чиниен лыдъямон. Но Павел тодэ ини, малы кошкоз грант басьтэм коньдонэз. Басьто трактор аслым, МТЗ-82. И басьто скалъёс. Ферма мон уже мугор ӝутэмын ни, но пушсэ табере толалтэ успын тыршисько пушсэ быдтыны дасяны. Табере уже скалъёс вайыса, но ветылъёс вайи ке, соосты пырто отчы ни дасяны. Ну, толалтэ куспын быдто дышко, должны быдтыны. Удмурт Элькунын гурт удысын пичи возёсъёсты азинтон программа кык ар ужа. Соя грант висъяське али ужаны кутскем фермеръёслы но пудо-живот вордон бордын трос аръёс ӵоже ужась хозяйствоослы. Али ужась фермеръёс миллион манетлэсь ятыр юрттэт басьтозы. Соос 20 кузя. Нош кин быгатӥз ни возьматыны ужзэ, кин трос аръёс ӵоже тырше пудо-живот вордон бордын, соослы 5 миллион манет. Егит адямилэн медаз ужаны потэмез быры шуыса, соослы вот юрттэт сётыны выриськом, мед соос быгатозы кутскыны шуыса музъем бордын ужаны, малы ке шуоно, банке но мынӥзы ке, ваньзы кредит но басьтыны уз быгаты на, асьсэлэн уксёзы ке уг тырмы, туж шуг кутскыны выль ужез. Нош тани та грант юрттысал нырысетӥ шагъёссэс лэсьтыны. Грант — со рос-прос ужаны мылкыд карисьёслы юрттэт, мытэм удысэз паськытатыны, азинлыко ужаны инъет. Елена Егорова, Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.